Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu, pakon selamat beribadah ma hubanta ganupan, tarlobih ma bani nasiam na on ope partama sahali marminggu i kuria on. Tarpuji ma Tuhan, Sipaluah banta, bani haganup goluh pakon pargoluhanta das hita hubani sadari on. Imasuki hita ma minggu paonomhon dob Trinitatis, topik mingguan panramotkon ni Naibata bani bangsa pinilihni. Tema GKPS tahun 2023, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluluanta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Ase pasisir hita ma uhurta, mulai hita ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 415, bait 1, 2 pakon 3. Masihol janah ayak do tumang uhurhu, pajumpang-ampakon Ham Tuhan Naibatangku, bani rumah-Mu on. Ai mamur do haganup pusok ni uhurhu, marhitei isasap Ham haganup dosaku, bani rumah-Mu on. Marmega marolob-olob ijon uhurhu, bosuran manjalo tada bani tonduyhu, in ma ambilan-Mu. Ungkab do hubaen uhurhu laho mangakuhon, tangar do hubaen pinggolhu laho manangihon, in ma ambilan-Mu. Lurlur do hubaen sorakku laho mandodingkon, gombas do hubaen gogohku laho pararatkon ganup ambilan-Mu. Naheihu pe huparinggas do manlangkahkon, dilahku pe hupatalup do manaksihon ganup ambilan-Mu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai huhira, sitaronon bani panorang sisonari, seng satimbang in marimbang hasangapon, na sihol sipatalaron ope banta. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on, mangkatahon tarima kasih halani panramotion-Mu bannami. Malas do uhurnami nuan laho pasangapkon goranMu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohiMu hubannami, ase lambin iahapkon hanami habagalon ni kuasaMu, paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami parupe bani siteanon na dob ibagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, bait 1 pakon bait 2. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, irandu inggot na lulur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai hotak ni na i babou, janah olophon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Marmega gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakNi, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ingon hubani do ganup unduk marsomba. Sai tarbarita bahen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Tangihon hita ma titah ni Naibata, na palimahon das hubani na pasapuluhkon pakon artini. Titah palimahon: Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Titah paonomhon: Ulang ho mamunuh. Titah papituhon: Ulang ho marbangkis. Titah paualuhkon: Ulang ho manangko. Titah pasiahkon: Ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Titah pasapuluhkon: Lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rokonsi dalahi, barang na rokonsi daboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonaha do artini ai? Sonon do. Ibagas biar, holong ampa tenger ni uhur bani Naibata ma hita mangkaholongi na matorasta. Sibalosan do sidea anjaha maningon tipak do parlahouta dompak sidea. Maningon holong do uhurta bani sagala na manggoluh, pinahan sonai age suan-suanan, marhitei na manramotkon janah manjaga haganupan in. Maningon ijaga hita do hapansingon ni daging pakon tonduyta, anjaha bani halak na marhajabuan maningon ijaga ma homa hapansingon ni parumah tanggaonni. Ulang ma mangkasiholhon parbagianan ni hasoman na lang tiba dalanni, anjaha hasonangkon hita ma na adong banta. Maningon hormat anjaha porman ma hita marparlahou dompak hasomanta jolma. Ulang manipu, anjaha maningon irante hita do dilahta humbani hata-hata na so sintong. Siurupan do age hasomanta laho manramotkon arta pakon sinadonganni, anjaha maningon ihargahon hita do hasomanta pakon na adong bani. Riap ma hita mangindo. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 145, bait 1 pakon bait patoluhon, sanggah mandodingkon bait patoluhon jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitopa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophopannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho, domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaronmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Malas ma uhurta domma isasap dosanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 343, bait 1, 2 pakon 4. Holongmu. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Matius bindu 13 ayat 1 das hubani pasiahkon. Limbaga pasal panabur. Bani ari ai itadingkon Jesus ma rumah ai, lanjar hundul ma Ia i topi ni tao ai. Jadi martumpu ma buei halak hu lobeiNi, gabe inaiki Jesus ma sada parau laho hundul ijai, anjaha ganup halak na mabuei ai jongjong do i pasir ai. Anjaha buei do ihatahon bani sidea marhitei limbaga, nini ma, tonggor ma, laho do sada panabur manabur boni. Jadi sanggah na manabur ai ia, adong ma deba na madabuh hu dalan, dob ai roh ma manuk-manuk mamaguti. Deba bonih ai madabuh do bani tanoh na batuon, bani na so sadiha hapal tanohni, jadi mintor tubuh ma, halani na so bagas ai tanohni. Tapi sanggah na lambin gijang mata ni ari melus ma lanjar matei, halani na so marurat ai. Anggo na deba hu parhupi-hupian do madabuh. Lanjar tubuh do hupi-hupi ai gabe ipisat ma bonih ai. Tapi na deba madabuh do bani tanoh na madear, gabe saut ma marbuah. 100 lompit do na deba, 60 lompit na deba, anjaha na deba nari 30 lompit. Barang ise na marpinggol, itangar ma ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagashonsi. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 466, bait 1, 2 pakon 3, sanggah mandodingkon bait patoluhon, jongjong ma kuria. Naimada tongon, amen, sai saut. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 327, bait 1, 2 pakon 3. Marpangunsandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobusonni. Damei do ganupan bani jolma in, asal ma porsaya bani Tuhan in. Ai sirsir do hasonangan na totap, domu bani padan in tongtong. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobusonni. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padan in. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobusonni. Sonari tangar hita penegasan warta jemaat. Horas ma hubanta haganup. Ya, jadi parlobei ipadas hanami selamat datang janah selamat berkebaktian ma hubanta haganup, tarlobih ma i hubani nasiam na on ope markebaktian i GKPS Cililitan on. Sai andohar ma parjumpahanta bani sadari on patambah malas ni uhur hubanta haganup. Ijon ibasahon hanami janah itambahi sonai homa itegaskon piga-piga hal na marhubungan hubani warta jemaatta bani minggu on. Na parlobei ma ai rapat majelis. Jadi sihol adongkononta do rapat majelis bani tanggal 30 Juli 2023, ipungkah siluk kaluar ibadah Minggu siang marianan i gereja on, ai ma untuk evaluasi program semester sada. Jadi ase hubani haganup nasiam Pokja ase boi ma mambere laporan kegiatan hubani sekretaris jemaat. Na paduahon ipaingat hanami use ase ulang lupa hita untuk mamberehon pati-patian sektor na domma isepakati hita, ai ma bahatni 5 juta per sektor, janah hubani majelis pe ase ipadas ma homa pati-patian ai ma 100.000 per majelis per tahun. Na berikutnya ai ma pertumpuan Inang Naomi se-Jabodetabek, ase hubani nasiam Inang Naomi se-Jabodetabek, adong ibaen pertumpuan ari Senen 24 Juli 2023, marianan i GKPS Cempaka Putih, parmasuk ni pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Berikutnya ai ma tumpuan lansia, sihol adongkonon do retreat lansia, ai ma bani ari Sabtu Minggu 22 sampai 23 Juli 2023, marianan i Hotel Rudian Cisarua Bogor, berangkat han BKN jam 7 WIB. Ase hubani nasiam orang tua nami lansia, ase das ma bani nasiam informasi on. Na berikut ni humbani kategorial, na parlobei humbani seksi bapa, ase PA bapa, iadongkon do ari Kamis 20 Juli 2023, pukul 19 sampai selesai lewat online Zoom. Na berikut ni seksi inang, PA seksi inang ari Rabu 19 Juli, iadongkon i ruang sekolah minggu lantai 1 GKPS Cililitan, ipungkah pukul 17 WIB. Kategorial na maposo, na parlobei latihan kor, ai ma dalam rangka persiapan pesta na maposo, ase iadongkon do latihan kor, ai ma bani ari Minggu 16 Juli, sonai homa ari Rabu 19 Juli. Partonggoan na maposo Resort Cililitan, iadongkon ari Minggu 23 Juli 2023, ipungkah pukul 14 WIB. Berikut ni homa pendaftaran na maposo, ase hubani nasiam na lape terdaftar, ase boi mandaftar hubani pengurus seksi na maposo i gereja on, janah kas pakon iuran ni, ai ma bahatni 10.000 per bulan. Jadwal partonggoan domma dong bani wartanta, ijon ipatangkas hanami use, ai ma i sektor 1 i rumah ni keluarga Sintua Gunawan Saragih, iadongkon i gereja on lantai 1. Sektor 2 i rumah ni keluarga Sintua Ramli Ahmad Saragih, iadongkon i Jalan Kayu Putih Utara, Pulo Gadung, Jakarta Timur. Na patoluhon keluarga Sintua Wanto, sektor 3, keluarga Sintua Wanto Purba, iadongkon i ruang sekolah Permata Kasih, Perumahan Permata Timur, Kelurahan Pondok Kelapa, Duren Sawit, Jakarta Timur. Sektor 4 i rumah ni keluarga HW Adler Saragih, alamat Jalan Arta Kencana 6, RT 6, RW 2, Kelurahan Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Sektor 5 i rumah ni keluarga Sintua Donro Purba, ibahen i lantai 2 GKPS Cililitan, janah sektor 6 ai ma i rumah ni keluarga Sihol Dustan Tambunan, iadongkon i Lapo Sonang Live Music, Jalan Taman Mini, Pintu 2, Jakarta Timur. Na berikut ni ai ma hubanta orang tua na domma mambotoh niombahta dihut kursus bahasa Inggris na iadongkon UKI, domma mardalan tes akhir tene. Nantoari ari Sabtu 15 Juli, hubani niombahta na TK, SD, SMP, SMA, janah sihol iadongkon do closing ceremony bani Sabtu 22 Juli 2023, pukul 13 WIB, ianan holi iumumhon pe hubani grup orang tua na dihut niombah ni kursus bahasa Inggris on. Na berikut ni iinformasihon hanami otik mengenai kegiatan pra olop-olop pakon olop-olop. Na parlobei ai ma pra olop-olop, songon na domma ibotoh hita, iadongkon hita do sahali on ai ma kegiatan pra olop-olop pakon olop-olop kuria. Jadi lang adong olop-olop resort bani tahun on. Jadi pra olop-olop iadongkon Sabtu 29 Juli. Ipungkah pukul 8.45 tepat. ai ma marianan i Jambore Cibubur Kempi 4. Jadi halani bahat do rangkaian kegiatanta ijai, jadi iharapkon hanami hubanta haganup ase boi hadir tepat waktu, halani pukul 8.45 iadongkon ma ibadah singkat. Dob konsi ai adong holi perlombaan janah pertandingan dalam rangka meningkatkan hasadaonta, malas ni uhurta, halani domma 120 tahun das hubanta Ambilan Na Mapansing, ai ma ibagi hubani perlombaan sikolah minggu, domma iaturhon guru-guru sikolah minggu, hubanta na dewasa, baik pe ai bapa, inang, atap pe na maposo, adong opat perlombaan, atap pe adong opat kebersamaan pertandingan na ibaen hita, na parlobei ma ai holi margalah, na paduahon balap karung, na patoluhon tarik tambang, na paopatkon makan kerupuk. Jadi memang perlombaan on sederhana do ibaen hita, tujuanni bukan untuk mencari pemenang, tapi sonaha ase boi hita riap ganup marmalas ni uhur, na laho mangahapkon na domma sonin dokahni roh hubanta Ambilan Na Madear ai tene. Nah, ijon ibaen hanami otik keterangan, anggo lomba balap karung, lomba-lomba on ganup per sektor do ibaen hita. Jadi antar sektor do holi bertanding. Jadi umumni holi perlombaan on ipadomu do bapa, inang, sonai homa na maposo. Jadi harapan nami namin i sektor isahapkon ma on, ase ulang holi bani arini ai baru manorihi pemain tene. Anggo boi homa ibere do panorang, adong ope banta 2 minggu na laho latihan. Atap adong na sihol latihan makan kerupuk, boi. Adong na sihol latihan balap karung pe, boi. Naha ase bani hari H-ni ai, boi jojor ganup mardalan acaranta tene. Halani waktunta bani sadari ai dassa, jadi harapan nami boi selesai ganup sesuai hubani panorangni, halani habis ai makan siang do homa hita, makan riap do hita, isiapkon panitia do, isiapkon kuria on do melalui panitia jagal pakon sup hubanta haganup. Jadi sektor pitah menyiapkon indahan pakon tambahan lauk na sihol isirsirhon atap pe ipasirsir sektor masing-masing. Janah makanan ni sikolah minggu pe isiaphon par sektor do. Jadi ase botoh hita tene. Jadi nasiam sektor do manyiapkon sipanganon ni niombah ni sektor ai masing-masing, ibere panitia do subsidi na laho mambantu sektor untuk menyiapkon konsumsi ni dakdanak. Baru habis ai hita manortor riap tene. Jadi ase ulang mulak dob konsi bertanding, ulang mulak dob konsi makan siang, adong ope manortor riap, marmalas ni uhur hita ijai manortor riap haganup. Janah adong do door prize homa. Isiapkon panitia dua door prize utama, pakon 60 door prize tambahan. 60 on berasal humbani 10 door prize par sektor. Yakin do hanami domma ibotoh ketua sektor ganup informasi on. Jadi harapan nami namin segera ma boi dapot panitia ai ma 10 door prize na hun sektor masing-masing ai tene. Jadi ai ma taringot hubani pra olop-olop, janah olop-olopta iadongkon tanggal 6 Agustus songon na somal kebaktian Minggu dua hali ibaen, ai ma pagi pakon siang, tapi bani olop-olop on pe pasti marbeda do ibaen hita tata ibadahta na laho patuduhkon malas ni uhurta tene. Jadi ai ma tugah-tugah taringot hubani pra olop-olop pakon olop-olop, ase harapan nami namin ganup ma hita hadir bani 29 Juli, terutama ma i bani pra olop-olop ai jam 8.45 tepat. Na berikutni sadari on iadongkon hita do ai ma perkenalan humbani keluarga Inang PW Rosmalina Damanik pakon keluarga na domma hadir pakon hita bani sadari on. Jadi ase perkenalan on boi iserahkon hanami hubani PHMJ na laho manguluhon. Jadi ibere hanami panorang. Ya, salam ma banta ganupan, kuria ni Tuhan na hinaholongan. Malas uhurta, Ibere hubanta hajorgitan ni parangkulaon, sonai homa panorang na madear. Ibani bulan Juli on, domma das surat atau penempatan ni humbani pimpinan sinodenta hun pusat, ai ma penempatan full timer i jemaat resort Cililitan. Jadi panorang on ma na parlobei, ai ma inang penginjilta PW Rosmalina boru Damanik. Jadi halani on dope na parlobei melayani i jemaatta saresort Cililitan, ase ipangindo hanami hasisiron ni inang penginjil roh hu lobei on memperkenalkan diri. Memang anggo secara personal domma bahat hita manandai, tapi secara pelayanan kategorial atau struktural on pe na parlobei. Ase ondos ma hubani nasiam. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Ya, horas. Ya. Jadi ijon hanami hadir keluarga nami, au penginjil Rosmalina boru Damanik. Penginjil GKPS selama on, mangidangi hanami di Yayasan Pendidikan GKPS di Siantar sebagai ketua majelis penginjil homa selama on, anjaha per tanggal 12 Juni na salpu, i-SK-hon pimpinan sinode hanami hu resort Cililitan Jakarta on. Jadi au sandiri ra mungkin domma gati hinan hujon, karena tahun 1994 hanami hinan melayani di Resort Cempaka Putih di Jakarta on. Anjaha hinan pe ongga do hanami hujon mambaen penelitian di GKPS Cililitan, sanggah hanami i STT Jakarta. Ya. Ai ma pasal au. Jadi ijon do Bapa Sintua Ramostin Saragih Garingging. Jadi sintua aktif do Bapa on selama on di GKPS Ancol di Jakarta. Jadi tongkin nari marsahap Bapa ai, niombah nami adong dua. Si banggalan on ma Abigail Monica Saragih, sedang kuliah ope ia. Adek ni nongkan ai na sogot pagi ijon do, tapi hurang ada gangguan kesehatan ia, sakit perut ni nongkan ai. Joy Estomihi Astra Saragih, baru tamat SMA laho kuliah ope. Jadi domma ijon hanami na bodari di Cipayung, rumah resort ai, na itingani ni penginjilta selama on, penginjil Ertina boru Saragih. Jadi domma ijai hanami na bodari, dan ya ninuhurhu bani pangidangion ni resort Cililitan on, na iharapkon adalah mari kita bermitra dengan baik. Hanami sebagai juak-juak do, sebagai pelayan do hanami ijon, sihol ipasu-pasu Tuhan horja pangidangion ibagas na dear, anjaha siat-siat homa haganupan tene. Jadi dear ase itambai Bapa ma. Silakan. Ya, sebenarnya udah lengkap tadi yang diberitakan Inang. Tapi malas uhur, boi parjumpa bohi pakon keluarga jemaat GKPS Cililitan. Seperti nongkan patugah, goranku memang Sintua Ramostin Saragih, han GKPS Ancol, Resort Cililitan. Jadi malas uhur, maaf, maaf, Resort Cililitan. Resort Cempaka Putih. Mungkin udah terlalu mendaging ke Cililitan. Jadi udah lupa asalnya. Jadi nai ma tongon perkenalan hanami, malas uhur. Iya, jadi ninuhur, bahat dope panorang holi hita untuk saling kenal. Anjaha ninuhur, pengurus resort, ada pendeta, wakil ketua, sekretaris, bendahara, dan seluruh anggota. Dan juga PMJ na dong i kuria on, age adong na i resort, saresort on, tontu hasoman rap bermitra hita laho mangidangi, Tonggohon nasiam homa hanami irik, ase boi torsa mangidangi irasat on. Pasu-pasu Tuhan. Sonai ma ra lobei tene perkenalan singkat humbannami. Terima kasih ma. Ya, jadi terima kasih ma hubani nasiam keluarga inang penginjil nami, PW Rosmalina boru Damanik, pakon bapa pakon nyombah ijon tene. Jadi hanami jon jongjong mewakili PHMJ, majelis pakon jemaat kuria GKPS Cililitan. Mangkatahon selamat datang ma hubani nasiam, terlebih hubani inang penginjil, ase boi hita riap melayani i Resort Cililitan, khususni i jemaat GKPS Cililitan. Porlu ipatuah hanami, ijon hanami opat halak PHMJ, anggo parhangirta Sintua Jamulianer lagi martugas i Medan. Lang boi hadir ijon, hanami sandiri Sintua Simon Silalahi sebagai wakil porhangir atau wakil pimpinan, sekretaris Sintua Sarlen Saragih, bendahara Sintua Anton Ramada Saragih. Jadi jumlah ni anggota jemaatta ijon kuriani kurang lebih 240 KK. Jumlah jiwa kurang lebih mar 1100 halak. Bahat do kegiatanta ijon nang, adong do kegiatan ni PA ni inang setiap hari Rabu, sonai homa PA ni seksi bapa hari Kamis. Jadi hita terbagi onom sektor. Jadi setiap hari Jumat ibadah do partonggoan rumah tangga. Jadi ai ma holi pelenanta, ase riap hita melayani dear, ase boi menjadi saksi Tuhan, terlebih ma ham. Ibere Tuhan gogoh pakon hikmat tene. Sadokah riap hita melayani ijon, ase boi homa, naha pe boi holi panjalo nami, pakon fasilitas na boi ibere resort holi, yang masuk hita mai, naha ase boi makin dear pelenanta, patoguhkon iman haporsayaon ni haganupan anggota jemaatta. Jadi nai ma panjalo nami, terima kasih. Ya, jadi selamat datang ma tongon tene hubani inang PW Rosmalina Damanik pakon keluarga. Berikut ni bersama kita hari ini sudah hadir adik-adik mahasiswa dari UKI. Jadi sadia sihol mambere informasi, janah mambere piga-piga atap pe lagu pujian. Jadi kepada adik-adik kami, kami berikan waktu dan tempat. Shalom. Selamat pagi Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian. Kami dari Paduan Suara Mahasiswa Universitas Kristen Indonesia yang tepatnya kampusnya di Cawang datang ke GKPS Cililitan ini dalam rangka memberi informasi sekaligus promosi terkait penerimaan mahasiswa baru yang diadakan di kampus UKI Cawang. Besar harapan kami untuk para pemuda-pemudi yang akan melanjutkan studi ke universitas boleh mendaftar di kampus UKI dan bergabung bersama kami, dan jika berkenan juga boleh bergabung bersama-sama dengan Paduan Suara Mahasiswa Universitas Kristen Indonesia. Demikian yang bisa saya sampaikan, dan kami akan mempersembahkan pujian, kiranya lagu yang kami persembahkan bisa menjadi berkat untuk kita semua. Jadi sonai ma tingting pakon penegasan tingting banta bani saminggu on, pasada hita uhurta ase martonggo hita. Ipuji pakon ipasangap hanami tongtong goran-Mu na mapansing in Tuhan, ibagas gok malas ni uhur janah gok pangharapan bani pasu-pasu na sihol siberehkonon-Mu ope hubannami, riap do hanami nuan ijon Tuhan, na laho mamuji pakon pasangapkon Ham marhitei doding pakon puji-pujionnami. Tuhan, bani sadari on iondoskon hanami do haganup hadiriannami, tarlobih ma i hubani orang tuanami Tuhan na dob lansia, Ase marhitei pasu-pasuMu, marhitei ganjang ni umur Tuhan, tongtong togu-togu Ham sadia bani pardalanan ni goluh ni sadia Tuhan, ase tongtong sadia margogoh janah gok pasu-pasu tongtong na humbaMu. Sonai do homa inang Naomi pe Tuhan, iondoskon hanami hubaMu, ase sadia pe tongtong margogoh halani dong do Ham i lambung ni sadia na laho mangkasomani sadia Tuhan. Iondoskon hanami do homa niombah nami na tading maetek pe, ase Ham ma tongon na gabe orang tua ni sadia Tuhan, na laho manogu-nogu janah na laho pasirsirhon haganup aha na porlu hubani sadia. Tuhan, iondoskon hanami do homa haganup pargoluhan nami, terutama ma ai perekonomian nami Tuhan. Ase tongtong ma melalui perekonomian nami in Tuhan, boi hanami manoruskon pardalanan ni goluh nami, janah in ma homa dalan nami na laho mangidah banggal ni pasu-pasuMu huben nami. Haganup jemaat nami pe na ibagas minggu on na marulang tahun Tuhan, pasu-pasu Ham sadia, ase sadia pe gokan ni malas ni uhur, janah tongtong sadia mangahapkon banggal ni pasu-pasuMu bani pargoluhan nami. Haganup program jemaat nami Tuhan, na domma ipadas hanami nongkan marhitei tingting nami. Haganup program-program ni kategorial, mulai humbani sikolah minggu, sonai homa pemuda, bapa pakon inang pe, iondoskon hanami hubaMu, ase boi in mardalan ibagas na torsa. Tarlobih ma i Tuhan hubani rencana nami, na laho mangadongkon acara pra olop-olop pakon olop-olop halani domma iahapkon hanami 120 tahun parroh ni Ambilan Na Madear in i tongah-tongah nami Tuhan. Bastu ma Ham Tuhan, togu-togu Ham, janah bere Ham ma uhur na sirsir laho mangkorjahon acara on, sonai homa hubani haganup jemaat nami pe Tuhan, ase boi hanami riap hadir ijai marmalas ni uhur, mangahapkon banggal ni pasu-pasuMu huben nami on haganup. Hubani panitia pe Tuhan, bere Ham homa pangurupion marhitei gogoh, ase boi sadia mangkorjahon acara on ibagas na torsa. Iondoskon hanami haganup niombah nami Tuhan, mulai humbani TK, SD, SMP, SMA, sonai homa niombah nami na sedang ibagas parkuliahan. I jenjang aha pe pendidikan ni sonari Tuhan, iondoskon hanami hubaMu, ase in ma dalan ni sadia Tuhan na laho manata masa depan ni sadia, janah boi homa sadia Tuhan gokan pasu-pasu marhitei pendidikan na sedang idalani sidea. Terlebih ma i hubani pemuda-pemudi nami, niombah nami dalahi atap pe naboru Tuhan, na mungkin panorangni ma Bapa sadia na laho marhajabuan, pasu-pasu Ham Tuhan, ase ibagas pencarian atap ibagas na laho pasirsirhon in haganup Tuhan, Ham ma tongtong na patuduhkon hasoman na sesuai hubani harosuhMu, hubani haganup niombah nami on. Sonai homa jemaat nami on pe Tuhan haganup, iondoskon hanami hubaMu, na mambere banggal ni uhur, sonai homa na lape mambere banggal ni uhur pe, Ham ma tongtong mamasu-masu hanami on haganup Tuhan, ase marhitei pasu-pasuMu in, tongtong hanami ringgas marsibere-bere. Tarima kasih Tuhan, i balik ni in haganup, parlobei ma sasap Ham dosa nami na banggal in, ase ulang in Tuhan mangambat hanami na laho roh hubaMu, na laho manjalo pasu-pasu humbaMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, hanami martonggo. Amen. Sambut hita kebenaran firman Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 407, bait 1 pakon bait 2. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do kasih, martonggo hita. Rap ma hanami Tuhan mangolobkon haganupan hinadear ni layak-Mu ampa pasu-pasu-Mu na domma ijalohon hanami das bani panorang on. Ipasu-pasu Ham do pargoluhan nami, anjaha riap hanami nuan ianan on, ibagas sihol ni uhur nami iparsahapkon Ham. Halani ibotoh hanami Tuhan, Ham do Tuhan na mambotoh ganup pasal pargoluhan nami. Das hubani tang parbagas ni uhur pikiran nami be, talar do ganupan in i lobei-Mu, lang adong otik pe lingot humba-Mu. Tuhan, ungkap do nuan uhur nami haganupan na hadir ijon, laho iparsahapkon Ham bani hasintongan ni hata-Mu. Hata-Mu in do na marhidorat marhagogohon, laho patupahon pargoluhan na madear i lobei-Mu, age dompak hasoman nami jolma. Halani ai on ma hanami Tuhan, parsahapkon Ham ma hanami, urapi Ham ma hanami, ase ganupan hanami jumpahan bani pasu-pasu ni hata-Mu. Juak-juak-Mu pe na padaskon hata-Mu, pasu-pasu Ham, urapi Ham, ase luar hunjin hata hagoluhan. Tarulih ma hanami Tuhan, ibagas hata hagoluhan na humba-Mu. Ibagas Kristus Jesus Raja Gereja, hanami martonggo. Amen. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom hubani bapa. Shalom hubani inang. Hubani haganupan na maposo. Secara khusus kepada teman-teman saya dari UKI. Shalom. Ya. Jadi kita bersukacita hari ini di Minggu 6 Dop Trinitatis. Tolong dibuka ya di slide. Saya sudah siapkan materi khotbah kita ada di slide. Biar ase riap hita holi mandihuti. Dan nats khotbah kita hari ini humbani Psalmen 65 ayat 1 das hubani ayat 9. Ya, salinari Psalmen 65 ayat 1 das hubani ayat 9. Tolong diklik lagi. Kita akan membaca dalam dua bahasa. Yang pertama saya siapkan dalam bahasa Indonesia, dob ase holi hita riap membaca juga dalam bahasa Simalungun. Biar aku akan membacakan dulu dalam bahasa Indonesia, holi riap hita margati-gati bani bahasa Simalungun. Kita mulai ya. Untuk pemimpin biduan, Mazmur Daud, dan bisa diikuti di slide ya. Nyanyian. Bagi-Mulah puji-pujian di Sion, ya Allah, dan kepada-Mulah orang membayar nazar. Engkau yang mendengarkan doa, kepada-Mulah datang semua yang hidup karena bersalah. Bilamana pelanggaran-pelanggaran kami melebihi kekuatan kami, Engkaulah yang menghapuskannya. Berbahagialah orang yang Engkau pilih dan yang Engkau suruh mendekat untuk diam di pelataran-Mu. Kiranya kami menjadi kenyang dengan segala yang baik di rumah-Mu, di bait-Mu yang kudus. Dengan perbuatan-perbuatan yang dahsyat dan dengan keadilan, Engkau menjawab kami, ya Allah yang menyelamatkan kami. Engkau yang menjadi kepercayaan segala ujung bumi dan pulau-pulau yang jauh-jauh. Engkau yang menegakkan gunung-gunung dengan kekuatan-Mu, sedang pinggang-Mu berikatkan keperkasaan. Engkau yang meredakan deru lautan, deru gelombang-gelombangnya, dan gemparan bangsa-bangsa. Dan terakhir, sebab itu orang-orang yang diam di ujung-ujung bumi takut kepada tanda-tanda mujizat-Mu. Tempat terbitnya pagi dan petang Kau buat bersorak-sorai. Demikian dalam Alkitab bahasa Indonesia, dear ase baen hita use bani bahasa Simalungun sudah tersedia di dalam. Domma dong ibagas ai nongkan ai. Lanjutnya betul. Iya. Haganupan bapa dan pemuda, baca di ayat 1. Inang pakon pemudi dibaca di ayat 2. Nanti ayat 9 kita bersama-sama. Silakan. Ham do na patut sipujion ale Naibata i Sion, anjaha Bamu do sigalaron bagah-bagah. Hasalahon do na manrungkub ahu, panlanggaronnami Ham do na manasap. Marhatunggungon domu hubani hapintoron, ibalosi Ham do hanami ale Naibata ni hatuahonnami, hatengeran ni sagala ujung ni tanoh on pakon laut na madaoh. Na mambahen laut binop ampa parhasak ni gelumbangni, sonai homa halutuon ni bangsa-bangsa. Mari kita bersama-sama. Jadi mabiar ma halak na i ujung ni tanoh on mangidah halonganganmu, anjaha poltakan ampa hasunduton marolop-olop do ibahen Ham. Demikian teks ni ambilan banta na martuah, ai ma halak na manangar hata ni Naibata, na marimbagaskon ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Salinari shalom hubanta haganupan. Tontu anggo huidah han lobei on songon na minar do ganupan bohinta. Marmalas ni uhur do hita tongon-tongon. Ai do kan, dilarang besut ya. Dilarang besut, anggo apalagi gereja pe besut kan lang pas be. Iya, jadi memang firman Tuhan hari ini mengajak kita untuk bersyukur, marolop-olop, das hu ujung ni tanoh on isobut nokkan ai, marolop-olop, hun hapoltakan das hu hasundutan. Humbai hapoltakan das hu hasundutan, sai na puji goran ni Tuhan. Ingat hita do doding ai kan? Nah, jadi sadari on, seng parhapoltakan, maksudnya anggo parhapoltakan i Sondi Raya do ai kan ai do. Tapi hun hapoltakan dari timur sampai ke barat, semuanya harus marolop-olop. Karena memang berkat Tuhan berlimpah bagi kita. Amin. Anjaha ai do sihatarima-kasihkononta. Itu yang diekspresikan oleh pemazmur ini, seorang Daud yang telah merasakan bagaimana Allah sendiri, ya, begitu peduli, menghargai manusia yang penuh dengan dosa itu. Halak na mardosa ai tapi harga totap bani Naibata. Bahkan dipelihara, iramotkon do. Anjaha ai do topikta bani mingguta sadari on. Coba diklik boto. Panramotkonon ni Naibata bani bangsa na pinilihni. Allah memelihara kita dengan begitu kasih sayang yang besar. Walaupun kita orang berdosa, orang yang tidak pantas, tapi Tuhan mengangkat kita, mengadopsi kita menjadi anak, dan Dia pelihara. Untuk apa? Menjadi saksinya yang hidup, menjadi Injil yang bisa dibaca oleh dunia ini, karena kita juga diutus untuk dunia menjadi saksi Kristus. Amin. Setuju? Anggo domma setuju, mulak ma hita. Lang ai dasa na perlu ai kan. Kalau kita sudah setuju menjadi saksi Tuhan, kita akan melakukannya dalam hidup kita sehari-hari, ya itu udah cukup menjadi kesaksian hidup. Baik. Hita haganupan memang halak na mardosa kan memang perlu do manrimang-rimangi. Manandai Diri. Coba kita lagukan dulu lagu ini. Coba silakan dulu Boto kasih soundnya ya. Ini sebuah kesaksian lagu. Memang ya kita ini orang yang berdosa. Silakan kita ikuti bersama ya lagu ini ya. Dari timur sampai ke barat, Tuhan lengkapi kita dengan pengampunan-Nya. Kita nyanyikan bersama lagu ini. Iya. Sejauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Tiada Kau ingat lagi kesalahanku. Jauh di dalam tubir laut, Engkau lemparkan dosaku. Tiada Kau perhitungkan pelanggaranku. Katakan betapa besar. Betapa besar kasih pengampunan-Mu, Tuhan. Tak Kau pandang hina hati yang hancur. Ku berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan. Pengampunan yang Kau beri pulihkanku. Iya. Naha pangahapta mandodingkon ai? Betapa besar kasih-Mu kepadaku, Tuhan. Pengampunan-Mu itu loh yang membuat aku ini hidup. Ai ise ma au sebenarni humbani hajongjonganku, na hurang, na mardosa, na gati lepak. Tapi pengampunan-Mu itu memberikan gairah yang baru, energi positif kepada saya, supaya kembali saya bisa hidup. Lang lalap idondoni dosa, lang lalap idondoni kerumitan ni dunia on. Tapi kita mau keluar, diangkat oleh Tuhan, Dia mau pelihara kita sesuai dengan jalan-Nya. Amin. Dan itu yang kita mau, pengampunan yang Kau beri. Pulihkan aku dari banyak perkara-perkara dunia yang buat kita tersesat, bahkan terjatuh, entah ekonomi, entah sakit penyakit, entah banyak masalah, problem-problem. Tapi karena Tuhan menghargai, memelihara kita dengan kasih-Nya, maka kita tetap semangat. Kita punya energi yang baru untuk tetap berjalan dan berjalan mandalani pargoluhan on. Borat, ya. Tapi bukan berarti kita stuck. Tapi kita harus terus menjalankan jalan itu. Mengakui kelemahan itu salah satu upaya. Halani on payah tumang do on bani, ya, jolma. Sipata sai itempathon tong diri-diri sisintongan. Age bagas rumah kan gati do sonai. Tubuh paringoran karena ada selalu orang merasa lebih benar, lebih sintong, kurang mampu mengakui kelemahannya. Bani parsahap, paruhuran, pambahenan. Kalau kita selalu merasa benar dan orang seluruhnya salah, itu sebenarnya kategori masuk kepada sakit jiwa. Ai do. Anggo lalap ba mangahap diri-diri sintongan i tanoh on, haganup jolma salah, Itu salah satu, ya, salah satu. Ada banyak yang lain. Itu sudah agak-agak perlu dibawa pastoral counseling yang seperti itu. Dong do sonai majelis lang kan? Hurasa lang adong sonai par GKPS Cililitan on kan? Adong do tong. Maka itu, mengakui kelemahan adalah salah satu cara kita menerima diri dan mau untuk berintrospeksi, memeriksa diri. Oh, salah do dongkan au ai. Sehingga ada upaya perbaikan-perbaikan. Anggo dong ra perbaikan, berarti ada upaya untuk lebih baik lagi. Amin. Tutu sonai do homa iarapkon. Dan yang kemudian, halak na domma mangahapkon betapa besar kasih Tuhan di dalam hidupnya, dia selalu berusaha untuk hidup kudus. Hidup kudus itu apa maksudnya di sini? Nah, hidup kudus itu justru itu membuka tingkap-tingkap langit untuk memberikan berkat. Mase, aha hubungan kekudusan dengan berkat? Anggo jolma pe manggoluh ibagas habutakon, ai roh do pasu-pasu? Menurut hita, kalau orang hidup dalam, ya, hal-hal yang melekat dengan dunia ini, ada datang nggak berkatnya? Saya kira tidak, karena dia akan tercemar. Apalagi misalnya musim perselingkuhan gitu ya. Ada berkat nggak di perselingkuhan? Ada berkat nggak dengan masalah-masalah free sex sekarang? Nggak ada. Yang ada kehancuran. Maka kalau kehancuran ada datang berkat? Tidak ada. Pertentangan di mana-mana, konflik di mana-mana. Jika hidup tidak kudus. Kalau konflik, nggak mungkin ada berkat. Maka kalau orang yang merasa diberkati itu adalah orang yang hidupnya, ya, selalu berusaha untuk membuka diri dan dikuduskan. Ai do ase hita na porlu marminggu on, porlu na partonggoan ai, porlu ibagas rumah adong panorang martonggo ai, supaya kita terprotek dari berbagai hal yang Tuhan tidak inginkan itu. Lalu kemudian memang kita ini dulunya adalah orang terkutuk karena dosa-dosa itu, tetapi Tuhan telah memberikan kita berkat karena Dia mengasihimu. Apakah kita merasa hidup kita ini adalah berkat Tuhan? Ya. Kalau orang merasakan hidupnya adalah berkat Tuhan, selalu dia mengatakan bersyukur kepada Tuhan. Tapi anggo nini uhurta pe goluhta on adalah karena kekuatan saya, halani pandeihu do on, halani jagongku do on, dan seterusnya, gak akan pernah ada ungkapan syukur dari santabi pamanganni. Yang ada dia selalu menularkan kehebatannya. Itu menjadi sebuah virus yang membuat kita akan sakit dan terus sakit di hadapan Tuhan. Lalu kemudian setiap hari ada berkat. Ya. Setiap hari, apakah kita percaya setiap hari Tuhan berikan berkat dengan model dan cara Tuhan yang berbeda-beda? Ai do kan? Pangahapta hita hadir di sini ini pun berkat. Lang sonai do, Bapak? Aku sangat kenal sekali dengan orang tua Bapak Sitopu. Iya, waktu dulu saya tahun 90 berapa di sini dulu itu, sonon do tong Bapak on, ya, tambah ganteng ya. Asa rambutnya jadi putih. Iya, itu saja. Semangat ni Bapak on mangidangi ai. Saya pikir berkat Tuhan luar biasa bani ham kan, Bapak? Amin. Ai do, untuk bisa hadir di sini di depan duduk, waduh, saya kira berapa tahun yang lalu Bapak ini tetap sehat gitu ya. Ai pe pasu-pasu do ai da, dengke ai inang nai par Metro Mini. Iya kan? Inang Metro Mini. Saya ingat dulu itu di sini, Inang, dan banyak lagi yang saya kenal. Luar biasa gitu ya. Karena memang ai pasu-pasu ni Tuhan do ai da. Age pe lang ihitung dengan angka-angka. Kalau angka mah nggak perlu ditanya, saya nggak punya kalau angka-angka itu. Tapi berkat Tuhan banyak kali. Kita sehat, kita bekerja, kita ini luar biasa. Itu kan berkat Tuhan. Berbeda-beda do ibere bani hita. Deba dong na berbentuk yang lain dan seterusnya. Tapi haganupan ai Tuhan telah berikan kepada kita, maka harus disyukuri. Maka ini ada tiga bagian yang dikatakan di sini. Hidup orang yang diberkati itu yang pertama, selalu mensyukuri berkat-berkat Tuhan yang ada baginya. Entah apapun itu. Ya, ulang asa nini uhur anggo domma dong bakku na songon bahat seperti ukuran-ukuran orang yang hebat, baru ma au marmalas ni uhur. Oh tidak, belum tentu mambahen malas ni uhur ganupan ai. Tapi aha na dong imiliki hita sonari, kesehatan, malas ni uhur, keluarga, itu harus kita syukuri. Dan itulah wujud daripada berkat itu. Terus yang kedua, menjadi berkat bagi orang lain. Apa yang dilakukan UKI tadi? Karena saya juga adalah bagian dari UKI, ya. Nah, UKI itu Universitas Kristen yang tertua di Indonesia ini, sama dengan STT Jakarta. Harus jadi saksi Kristus. Berapa tahun yang lalu saya mendengar dan mendengar, saya memang ada di sini dulu. Ada banyak apa, dulu masih musim-musim dengan apa, lempar-lempar apa-apa segala macam, tentunya bukan anak UKI itu ya. Apalagi terlibat dengan narkoba, free sex, trafficking dan lain-lain itu. Jauh dari mahasiswa UKI. Amin. Karena mereka hadir ya untuk benar-benar berdoa supaya UKI juga menjadi saksi Kristus dalam pelayanan-pelayanan, lagu-lagu yang mereka hadirkan. Itu sebenarnya bagaimana Tuhan berkarya di setiap bidang hidup kita, baik di universitas, dalam keluarga, atau di mana saja. Cara Tuhan begitu luar biasa. Maka kita pun di mana pun harus menjadi berkat kepada orang lain, kepada bangsa lain. GKPS Cililitan ini harus menjadi berkat kepada sekitar ini. Amin. Ulang anggo lewat hita misalnya dicumirkan orang kan, ma tamaraha sidea hu gereja in, maringori do tong, nini homa kan, kan nggak cocok itu lagi. Wah, syukur ada gereja di Cililitan, kita semua terberkati di sekitar ini katanya. Syukur halani dong hita iahapkon hasoman karena hidup kita berdampak menjadi berkat kepada orang lain. Dan itu menjadikan berkat melalui tanah yang subur dan kita dapat berbuah. Itu dianalogikan kepada kita. Kuria in sebagai juma ni Tuhan. Nah, harus benar-benar bisa menghasilkan buah. Dia harus bertumbuh. Itu kan yang disebutkan dalam sibasaon kita epistel di minggu ini. Di sana dikatakan dalam Matius 13 itu disebutkan empat jenis tanah hati manusia. Kan ai nokkan na ibasahon ai, ya kan? Bahwa Tuhan tetap taburkan benih itu. Hata ni Naibata, ai do ase sampai lalap marambilani horja. Kalau saya mau kisahkan sedikit sekaligus mau mengenalhon do homa on tene. Dulu saya pernah melayani di Seribu Dolok. Dari situ saya pindah ke Negeri Dolok, ke apa, Simanabun. Dari Simanabun saya pindah ke Merek Raya. Dari Merek Raya saya pindah ke Medan Barat. Dari Medan Barat dulu pindah ke Resort Cempaka Putih. Dari Cempaka Putih saya dulu jadi pimpinan asrama dua periode, asrama putra GKPS di Sondi Raya. Dari sana saya ke Resort Pekanbaru Riau. Anjai use hanami hu STT Jakarta, STT Jakarta ke UKI, han UKI use laho ma hanami hu Resort Batam. Dan dari Batam ke Resort Siantar 1, Jalan Jenderal Sudirman, dan terakhir saya ada di Yayasan Pendidikan GKPS, dan SK terbaru itu yang ke sini, Resort Cililitan, dan mungkin berapa tahun ke depan juga sudah mau pensiun. Seperti itu ya. Artinya hupatorang ai sonon, itu semua kategori untuk menyampaikan firman, menaburkan benih dengan segala model pelayanan itu. Dari kota ke desa, das hu dolok-dolok ai menaburkan firman Tuhan. Dari historinya GKPS ini, kita tahu ya, 1903 itu, ya, 1903, ya, das hubani sonari on, domma 120 tahun Injil ai. na porlu sungkunon sonaha ma gak ni model ni juma ai. Kalau dulu kita bilang Injil di tanah Simalungun 120 tahun, dan tema kita bilang sonaha ma iman yang berbuah itu. Domma marbuah Ambilan Na Madear ai? Ramos do buahni ai? Mari kita cek dulu. Ada empat jenis yang disebutkan di sini. Na ija ma gat ni on sonari gabe model ni kuriata. Yang pertama, tanah yang pertama disebutkan madabuh ma ambilan ai hubani tanoh marbatu-batu. Firman itu ditaburkan, ya, benih ditaburkan tapi jatuh ke tanah batu. Tongkin songon na manggoluh do ia, dob konsi ai halani lang mangakar, roh ma milas ni ari gabe layu dan mati. Dong do ma sonon gambaran ni age pargoluhan ni halak Kristen ai. Ibogei do tongkin. Songon ai ma da tongon do ai. Songon ambilan dokkon ai, ai tongon do ai ni. Tapi roh konsi otik milas ni ari paruntolon ni jai mintor melus. Ah, lang tongon na mar-Kristen on. Nini, mintor itadingkon bahkan murtad. Kan dong do sonai. Jadi na paduahon on pe homa sonai, ai ma sanggah itaburhon madabuh ma hubani tanoh dalan. Dob konsi ai roh ma manuk-manuk tor ipagutkon. Sompat pe lang tubuh. Dong do homa Kristen na sonon on? Dong. Jadi Kristen mendaftar halak, mendaftar ia. Lang nai do. Jadi Kristen hu gereja halak, hu gereja ia. Tapi parduli pe lang ia atap aha hata ni Naibata in. Halani roh tongkin nari, oh aha do, age i gereja ia hundul tapi na ipikiri ni aha. Ah, songon na ipikiri ni nai i darat da lang pala mananda Tuhan. Na ija do holi nai, sonaha do holi nai. Otik pe lang ipikiri pasal hata ni Tuhan. Ai ma gambar ni sonon on. Na patoluhon ai homa sonai do, itaburhon anjaha madabuh hubani tanoh parhupi-hupian, semak duri. Ya, semak duri. Jadi memang tumbuh dia, rajin dia hu gereja, hu partonggoan do rajin. Ah, PA ikut, apa ikut, semua ikut. Tapi sonai ma homa ia rajin ni, sonai homa do ia rajin mardatu. Rajin do homa berselingkuh. Rajin do homa mangkobaskon na hurang jenges i darat ai. Jadi rajin ijon, rajin ijan. Jadi rap martumbuh do on. Tapi apakah dia bisa berbuah? Tidak. Halani nongkan ai semak duri akan menghimpit dan tidak mungkin dia bisa berbuah. Ya, merung-merung ma ia anjaha sebenarnya tidak akan berdaya apa-apa. Gati do homa dong halak sonai-sonai ai. Tapi nini uhurhu par-GKPS di ton lang adong na sonai kan ai do. Hubaen na tolu ai lang adong. Amen. Songon na hurang gogoh. Amen. Halani songon na sangsi au tak dong do nuhurhu. Seng adong kan. Tapi na paopat-opathon on ma ra nini uhurhu. On ma homa na gambaran ni orang yang diberkati itu seperti ini. Madabuh ma Ambilan Na Madear ai hubani tanoh na lambutan. Tanah yang subur. Botoh nasiam do au parjuma do au i nagori dolok dulu. Jadi anggo laho manuan sesuatu kan tanah itu digemburkan dulu. Anggo dong batu-batu dibuang, anggo dong kaleng-kaleng atau rungga-rungga ibagas dibuang, digemburkan dulu dan dipastikan siap untuk ditanam. Kan sonai do. Baru ma isuan ma i, gesi ai homa disiram pupuk dan dia bertumbuh, baru ma boi marbuah jenges. Jadi anggo domma marbuah jenges, kan malas domma uhur mangidah ai. Nah, jadi hape ni ijon isobut anggo domma marbuah, berbagai do na gabe tampilanni ai. Adong na 100 kali lipat, adong 60 kali lipat, adong 30 kali lipat. Artini potensi yang kita punya, Tuhan akan tumbuhkan dari sana. Lang homa boi maningon riap ganup dos, lang. Marbagai-bagai do potensi yang kita punya. Tapi dari potensi itulah Tuhan ingin tumbuhkan supaya kita menjadi berbuah. Tapi mase adong sonari lalap marambilani. 120 tahun muda marambilani, marapipurun. Songon au gati hubaen on ma pilim, hubaen on, hubaen on. Maksud nami nasi ondos hata Naibata, tapi lalap lang dong berbuah. Mase kira-kira? Ai do perdebatan waktu sermon di sini ya. Ya memang ini karakter ya. Jadi ra do age idahon ge songon na tampilan luar, tapi bahat dope batu-batu ibagas. Bahat kaleng-kaleng, bahat rungga-rungga ibagas uhur ai. Domdom ma ai, latei, teal, hosom, apalagi subil pakon na legan ai. Bahat dope sonson dope ibagas uhurni. Sehingga sonai pe pardas ni hata Naibata lang ongga boi torsa. Asal ibogei do asa sonin tumang lang marpangaruh, gak berdampak dalam hidupnya. Mangka lang ra marbuah. Jadi poribaen pe marapi purun ijon tingting, seng sai ganup mangkabujurhon ai. Halani aha? Anggo dong dope batu-batu ibagas, emang susah do, lang ai do. Makanya memang terus ma ningon do tong marung na marambilan, ase otik-otik igeser-geser ai anggo boi ambukkon. Amen. Jadi anggo boi sisonon on ma, marbuah ma namin ai, marbuah kali 100 lipat pakon seterusnya. Ini ada memang hita on maningon do marpikir, aha mangka ni na boi hubaen. Aku bukan orang begini, bukan orang begitu. Humbani na dong banta do ipangindo Tuhan apa yang bisa kita lakukan yang terbaik. Kita baca dulu yuk di 1 Korintus 15 ini, bahasa Indonesia. Dua, dua ya. Tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Ai ma ase ulang marnaloja hita mangkorjahon na madear. Pori bahat pe tantanganni ai memang sonai ma. Makanya dong nongkai parhupi-hupian, dong batu, dong segala manuk-manuk na siap mengganggu parbuah ni ambilan na madear i banta. Tapi maningon marbuah do hita. Halani ai ulang marnaloja, karena pekerjaanmu yang baik itu tidak akan pernah sia-sia. Walaupun tidak dimakan sekarang langsung jadi, ditanam sekarang langsung jadi. Ra do songon parbuah ni aha do ge goran andihe gitu ya. Isuan ijon, ijai holi dong buahni. Tapi ulang lupa manuan. Anggo isuan pe lang attigan dong roh buahni. Makanya lakukanlah yang terbaik dan serahkan perbuatanmu kepada Tuhan, dan semuanya, segala rencanamu, Tuhan yang menata, Tuhan yang mengatur, karena hidupku pun bukan aku yang punya. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus dalamku. Makanya Ia do sebenarnya na mengatur goluhku. Maningon au mangondoskon ai hu Bani, anggo au mangondoskon hu Bani, berarti Ia do na mangatur age pikiranku, lang au be. Ulang au i lobei, Kristus i pudi. Harusnya Dia di depan, saya di belakang. Kita mengikuti jalan dalam firman itu. Karena apa? Karena kita imani yang benar di dalam Kristus, itulah kehidupan yang sesungguhnya. Maka iman, kita baca, jadi iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Kristus. Ase bapa inang, anggo idah hita sonari na masa i bani goluhta on, ai mase tongon sampai sonai bahat ni masalah ni goluhta sonari. Secara universal di dunia ini kita tahu kan bahwa seng dong be harga ni jolma. Bayangkan ya, orang jual beli ikan dengan trafficking itu. Sonari dah hita humbani NTT misalnya, juga NTB. 2000 orang dipulangkan dari sana bentuknya jenazah dari luar negeri. Mahfud MD sudah saksikan itu. Aha ai? Trafficking. Ya. Siapa sasaran terbesar sekarang narkoba? Indonesia peringkat kedua. Kategori manakah? Sehingga orang tua juga, bayi pun sudah menjadi targetnya. Dalam bentuk cake, permen, atau banyak hal. Bahkan sekarang sudah dimasukkan ke mana? Langit-langit. Semua kita udah dikelilingi oleh rasanya mau menghancurkan hidup ini. Anggo sonai model ni goluh, siapa yang bisa menyelamatkan kita? Ise do da boi membuat hita keluar dari kondisi itu? Di mana-mana sonari anak bunuh istri, suami bunuh istri, istri bunuh suami, orang tua bunuh anak, anak bunuh orang tua, dan semuanya itu rasanya manusia kok nggak ada harganya lagi ya gitu. Tapi sonai ma na masa on. Ise do na boi padearhon ai? Siapa? Tidak ada kata yang lain kecuali hanya in Christ. Di dalam Tuhan, hanya Kristus yang bisa memperbaiki. Maningon hujai do hita. Ai ma sihatahon pendengaran akan firman Kristus. Ai do sai boi hita cerah, cerdas, berhikmat laho menata hidup kita ini. Anggo lang maseda do bahatan. Bayangkon ma i rumahta. Adong dope ijai tarbogei hata ni Naibata? Kata apa yang muncul di dalam rumah? Anggo hinan do, on evaluasi sedikit ya. Anggo hinan dong do gereja na etek-etek, lang ai do? Ija ma gereja na etek-etek ai? Ai ma i rumah. Sonari dong dope ai? Dong pe panorang bapa inang duduk dan anak-anak bersama untuk saling berdoa atau bernyanyi? Atau di dalam rumah kita sudah bilang, "Gak ada waktu. Pokokni urus masing-masing." Hape landasan ni goluhta pe maningon ibagas firman, kapan anak, kapan pengajaran tentang Kristus ada? Jadi anggo hinan saparikan bapa inang, malas do uhurta anggo boi dope paima mangan ai, riap do lobei ijon ganupan, pori mangan bulung gadung pe ai, pokokni ikan asin, tapi anggo lape dong ipungkah, lape dong isintupu ganup niombah, lape ipungkah tonggo, lang dong na mangan boi parlobei. Kan dong do bahasa, itu kan dulu, kan gitu ya. Tapi maksudta on kan sonari apa marwahnya itu loh. Sonaha do, ai sebenarnya cara untuk bagaimana mengikat keluarga itu sama-sama berdoa dalam pergumulannya. Sonari kan lang adong be panorang untuk ai. On ma na domma bergeser ai. Mambahen ibagas rumah tangga pe, sonari lang adong be kekuatan, powernya keluar, nggak punya energi lagi untuk menghempang diri dari berbagai tantangan nongkan ai. Halani ai maningon do hita mulak, iman timbul dari pendengaran akan firman Kristus. Ija do jumpah ai, paulak hita ma i hu rumahta. Amin. Dan mengucap syukurlah senantiasa dalam segala hal. Ulang halani anggo dong roh banggal pasu-pasu baru terima kasih Tuhan. Anggo dong otik na masa, itadingkon Tuhan. Lang sonai, tapi bahwa kita selalu bersyukur dalam segala hal karena sumber hidup kita ini dari Tuhan. Dan caranya dengan cara ini. Kita harus benar-benar menempatkan diri seperti ini. Sebagai saksi Kristus, kita baca dari atas ke bawah. Kasihi Tuhan dengan segenap hati, segenap jiwa, segenap akal budi, segenap kekuatan, dan kiri ke kanan. Kasihilah manusia seperti dirimu sendiri. Bentuknya apa? Salib. Ini yang selalu dikatakan, memang nggak mudah melakukan yang baik. Kamu harus pikul salib itu. Salib yang namanya kasih. Kasih itu tak berarti tanpa pengorbanan. Mangkorjahon na madear ai, memang lang tumbul ai hanja, lang roh ai han langit. Maningon adong do ibarengi dengan pengorbanan. Kadang-kadang kesabaranlah itu, dan seterusnya. Dan kasih itu dikatakan selanjutnya apa? Bersukacita karena kebenaran. Tidak bersukacita karena ketidakadilan. Ai ma sai anggo i gereja, anggo dong na lang adil, memang nggak bisa lah bersukacita. Ibagas rumah pe kan sonai do. Lang mungkin adong marmalas ni uhur anggo dong na lang adil. Harus ada keadilan baru ada sukacita. Tidak menyimpan kesalahan orang lain. On domma Laho pensiun ma diri, lalap homa na ingat-ingat hasalahan ni na so parrion tikan ai do. Capek kali lah ngerjakan itu ya. Saya tidak pemarah, tidak mencari keuntungan diri sendiri, tidak sombong, ya, tidak melakukan tidak sopan, tidak memegahkan diri, tidak cemburu, tapi murah hati dan sabar. Memang ai ma cara mangkorjahon na madear ai, kalau nggak sabar nggak jadi gitu. Memang ituntut do kesabaran ai tong. Ya, dan memang cinta juga memiliki kekuatan. Memang kasih itu memiliki kekuatan. Mase, ilingkupi kasih do, itutupi holong do bahat hasalahan, lang ai do. Dan dia berdampak untuk memulihkan, anggo dong hubungan yang retak, kasih itu akan memulihkannya. Anggo dong misalnya orang-orang terbatas yang tidak mampu melihat apa yang kita pikirkan, kasih menyelesaikannya. Dan setiap ada kasih, semangat pasti akan bangkit kembali. Amin. Dan kita kembali kepada J120 ini, memang on age agak hupabagas otik nari, Bapa Inang, karena tadi pun udah ditingtingkan di sini. Lang adong guna ni ai mangan karupuk. Dobkonsi ai lari goni, martunggal isang kan ai do. Dobkonsi aha do deba ai. Sebenarnya itu kan hanya cara ya, tapi intinya dulu diambil. Apa sih intinya J120 itu? Lalap hita marjubileum on, tapi naha do dampaknya ai. J120, kalau aku mau katakan, itu memang cara kita menunjukkan buah-buah iman. Amin. Maka kebersamaan kita, tunjukkan buahmu. Buah apa yang kamu punya sekarang? Buah imanmu itu yang mana? Halani ihatahon do bahwa marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat, dan negara. Patuduhkon buah, bahasa Indonesia isobut, ya, dengan penuh sukacita nyatakan buah keselamatan. Ya, buah keselamatan. Aha ma na sihol ipatuduh ham? Kira-kira buah apa? Kalau buah apel bisa ya kita beli, ya kan? Buah apa yang paling enak di dunia ini pun mungkin masih bisa ya kita beli. Tapi buah yang mau dimaksudkan di sini adalah buah iman. Apa buah iman? Anggo boi sadari on, holi dobkonsi das i rumah, coba ma gana, anggo dong diskusi, patugah bei ma buahni hubani seisi rumahnya. Buah apa yang aku punya? Au buah holong contohnya. Au buah apa lagi? Jadi anggo dong ma ganup buah-buah ni haporsayaon ibagas sada rumah, kan mantap ma ai. Ai do J120 tahun ini. Bukan perayaannya itu. Kalau seremoni seperti itu udah capek ya. Capek. Buat pengeluaran homa. Lang ai do. Hape lang merdampak. Nah, padahal kita mau J120 ini berdampak dalam hidup kita, berdampak dalam teks kita itu tadi, marbuah, mambuahkon buah na madear. Maka terakhir dikatakan di sini adalah hiduplah dalam berkat Tuhan. Ya, hiduplah dalam berkat Tuhan karena memang kita ini orang-orang yang diberkati. Maka terakhir dikatakan berubahlah, maka kita akan berbuah. Anggo lang ra marbuah, anggo songon sapari ai do lalap, seng anjai dong buahni ai, lang nai do. Tapi anggo ra berubah, kalau dalam bahasa kerennya itu metanoia. Metanoia itu adalah mari bertobat, tinggalkan. Kalau metanoia itu begini, aku menghadap ke sana. Sekarang metanoia, harus aku menghadap ke sini. Saya tinggalkan 180 derajat. Anggo dong ma na jungkat na lang madear hinan hudompakkon on, sonari maningon hutundalhon ma ai. Ase dapot au ma goluh na baru. Di situlah aku bisa berbuah. Tapi gati do masa sonai age i kuria. 360 tong ia mulak, lang ai do. Sanggah i gareja 180, dobkonsi turun hu tangga ai, mulak 360, mulak tong hubani laptop. Kan gitu ya. Jadi lang sonai, anggo nihatahon bersukacita hari ini, karena hidup kita dipelihara Tuhan, biarlah hidup kita mari berubah, supaya kita pun berbuah. Buah yang mana yang harus kita suguhkan? Yaitu buah-buah yang manis, yaitu karya-karya Tuhan yang begitu luar biasa. Lakukanlah yang terbaik dengan apa yang kamu punya. Serahkan hasilnya kepada Tuhan. Jadi horjanta adalah kerjakan yang terbaik semampu yang kita bisa. Lang pala i, aha do geranni ai, lang pala i, patar ma lah ai, patar ma lah ai, langsung ai. Sekarang saatnya ini, now, kerjakan yang terbaik. Karena hari esokmu itu belum tentu itu milikmu. Ya kan? Dan ada tiga hal yang tidak bisa dikembalikan. Yang pertama, waktu. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Sekali lagi. Ya, hidup ini adalah kesempatan. Iya. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, katakan ya. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Ya. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Naikkan sedikit lagi, Kak. Naikkan sedikit lagi. Oh Tuhan, naikkan sedikit lagi. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Ya. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, adong do hape panorangni. Maka jangan, ya, sia-siakan. Karena tidak bisa kembali lagi. Ah, mase ma lang, ih, mase ma namin hinan, ih, lang sonai be. Now, sekarang kerjakan. Kesempatanmu terbatas untuk melakukan yang terbaik itu. Dan ada satu lagi yang penting di akhir khotbah ini, yaitu ada satu yang tidak bisa kembali, perkataan. Perkataanmu adalah doamu. Ucapkan kata-kata yang baik supaya hidupmu pun baik. Jangan pernah ucapkan kata-kata yang tidak baik, karena itu adalah doamu. Seandainya kata-kata kita yang tidak baik itu kita ucapkan, ya, itu menjadi realita, itu kan menjadi jawaban doamu. Bukankah itu menjadi malapetaka? Jadi perkataanmu yang tidak bisa diulang itu, itu lakukan yang terbaik. Ucapkan kata-kata yang terbaik. Adong do hinan bani sejarah ni histori GKPS ini, i Sondi Raya ada namanya Kongsi Laita. Aha do moto ini? Siapa mengingatnya? Siapa mengingat Kongsi Laita? Apa motonya? Nanti dikasih Bapak Wapeng hadiahnya. Pak Wapeng pula ngasih hadiahnya ya. Ada yang tahu? Tolong menolong. Masih kurang tepat. Siparutang juga belum tepat. Karena ini penting dalam kategori J120. Iya. Pak, jadi inang ai do. Holi bere Ahmadiyani, anggo lang ipangindo bani Bapa tene. Oke. Jika engkau ketemu dengan siapa saja, ya, dan bicara dengan siapa saja, kalimatmu yang kelima harus punya muatan firman Tuhan. Anggo marsahap ham atap pakon ise pe, palima kababahkon hata ai, maningon maratup hata ni Naibata. Bicara dengan siapa saja, kalimat kelima harus punya muatan firman Tuhan. Itulah cara penginjilan dulu. Dengan kata-kata, karena belum bisa baca pada waktu itu. Itu tahun 31, Kongsi Laita di Sondi Raya. Maka sekarang pun ada gereja Kongsi Laita Sondi Raya itu. Itu loh sejarahnya. Jadi kalau kita bicara dengan siapa saja, harus punya muatan firman Tuhan. Ini cara penginjilan yang tidak perlu mengeluarkan uang. Kata-katamu itu adalah Injilmu. Kata-katamu itu adalah firman yang harus engkau taburkan kepada siapa saja yang mendengar. Jadi jangan nanti nini bipu ai gan, anggo marsahap biri pakon atap ise pe, maningon maratup hata Naibata, mintor kata-kata hita ma Bibel on. Palima, opat kalimat tene, palima kabahkon, mintor hatahon, nini bindu 65. Pas Psalmen, lang ai, lang sonai maksudni. Tapi dengan kata-kata selalu muatan firman Tuhan isinya, dengan kasih, holong, dan seterusnya itu, ai ma ambilan ai. Nah, boi ai itularkon kepada siapa saja di isi rumah atau di mana saja dan tidak punya pengeluaran untuk itu. Dan itu paling jitu. Maka dob konsi adong Kongsi Laita on ma, ase dong hinan tubuh na margoran PSK. Tahu nggak apa PSK? Bukan PSK yang kita dengar secara umum ya. PSK itu adalah Parguru Saksi Kristus. Di sanalah muatan-muatan firman Tuhan, adong kursus-kursus ni sedia bani panorang ai. Karena sudah ada firman Tuhan yang ada melekat di dalam hidup orang Simalungun pada waktu itu. Andohar namin, porini praktekkon hita ma gan lobei holi i rumahta na margoran motto ni Kongsi Laita ai. Setuju? Setuju, Bapak Inang? Coba nanti dipraktekkan. Kalau kita bicara firman Tuhan muatan kelima, kata-kata kita harus ada muatan firman Tuhan di dalamnya. Praktekkon, itung-itung ham holi, domma papiga basahon on. Nah, ulang holi marsahap hita 24 jam, otik pe lang dong dais hata ni Naibata. Lang nai do, na dong bura-bura, lang nai do. Nah, nggak boleh begitu. Nah, inilah wujud daripada orang yang dipelihara oleh Tuhan itu, seperti itu hidupnya. Amin. Halani ai, saut ma olop-olop ai banta. Hun hapoltakan das hu hasundutan, aha nokkan ai ayat terakhir ai? Coba, basa hita ulakkon ayat terakhir ai. Ayat 9 ai. Mabiar ma halak na i ujung ni tanoh on mangidah halonganganmu, anjaha poltakan ampa hasundutan marolop-olop do ibahen ham. Mulak ma hita ibagas olop-olop, halani domma ipelihara Tuhan. Kita iramotkon Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, ringgas ma hita marhorja manaburhon boni hata hagoluhan, ase marbuah na ramos, mantin, anjaha gok malas ni uhur. Amin. Kita berdoa. Tuhan, kami percaya atas pertolongan-Mu ketika kami mendengarkan sapaan-Mu dalam firman-Mu yang hidup itu. Biarlah kami dirubahkan supaya kami mampu berbuah seperti yang Tuhan inginkan. Hati kami menjadi tanah yang lembut, tanah yang subur. Ketika firman-Mu ditaburkan, kami bisa bertumbuh dan berbuah yang lebat. Buah adalah kesaksian hidup kami, menjadi saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini, kepada bangsa lain, kepada siapa saja, karena kami tahu bahwa firman-Mu itu harus menjadi berkat kepada dunia ini. Tarima kasih ma bani hata-Mu na domma ijalo hanami, Tuhan, margogoh ma tongon hanami mangkobaskon ai i tongah-tongah ni rumah tangga nami bei. Tuhan, tarima kasih ma homa hu Bamu, bani panorang on riap do hanami ijon mambobanhon na hinaholongan nami ibagas tonggo nami hu lobei-Mu. Ai ma orang tua nami na ibagas na hurang sehat anjaha ibagas pemulihan, Bapa Sintua Jan Winer Saragih, Bapa Heksa Perangin-angin, sonai homa Inang Sintua Albina boru Saragih, Inang Flora Santi boru Sitopu, Benny Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Bapa Sintua Wanto Purba, Bapa Paber Simarmata, Bapa Jepri Purba, Bapa Broni Girsang, Inang Sintua Les Mariani boru Purba, Bapa Saut Sitompul, Bapa Swestin Saragih, sonai homa age Asron Saragih, na sihol operasi mata bani ari patar, sonai homa Tuhan Inang Rosmidawati Saragih, ibagas proses check up persiapan operasi, ase haganupan na hinaholongan nami on Tuhan, na isobut hanami goranni i lobei-Mu, pastu ma Ham Tuhan, Ham do na boi pamalumhon segala na borit. Anggo marosuh Ham Tuhan, bere Ham do homa hikmat age hubani para medis yang menangani, obat-obat yang mereka pakai, sonai homa ganup keluarga na menopang dan mendukung ronsi kuria-Mu, ase ganupan proses pemulihan, pengobatan, haganupan dear mardalan ibagas harosuh-Mu. Tarima kasih ma homa hu Bamu Tuhan, bani parhorja ni kuria-Mu na adong i kuria on, pasu-pasu Ham ase lambin ibagas malas ni uhur mangidangi. Sonai haganupan age niombah nami ibagas proses studi, Tuhan tolong supaya mereka menjadi anak-anak yang cerdas dan berhikmat ibagas Ham. Dan kami percaya hari esoknya para generasi gereja harus lebih baik daripada hari ini, karena firman Tuhan yang menerangi setiap langkah mereka. Tuhan, on ma tonggo nami hu lobei-Mu. Atap adong ope na bergumul halani masalah ibagas keluarga, Ham do sumber solusi Tuhan, na boi mamberehon jalan keluar, andohar ganupan torsa ibagas harosuh ni uhur-Mu. Tarpuji ma goran-Mu Tuhan, ipaondos hanami pargoluhan nami ibagas hikmat pakon ni holong na humba-Mu. Dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucapkan syukur. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, sihol hita padaskon malas ni uhurta marhitei na manggalang, anjaha paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29, bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing, sonari ondoskon hita ma galanganta. Tanganmu au marondos, Ham Naibata sipitoli au. Domma Tuhan do dinggati hubamu. Madear layak do Ham Jahowa, tinobuan do au na doyukon. Lang dong idingati Ham dosaku, maluah au bani hasusahan. Pujionku Ham janah marsurah uhur in, pitah Ham Tuhan hamorusanku. Pujionku Ham janah marsurah uhur in, pitah Ham Tuhan hamorusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bohi sisorak in. Ibaluti Ham hape horuk in, marhite holong-Mu na tarsuluh. Hubagas tangan-Mu au marondos, Ham Naibata sipintori au. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hubamu. Madear layak do Ham Jahowa, itogu Ham do au na doyukon. Lang be idingati Ham dosaku, maluah au bani hasusahan. Pujionku Ham janah marsurah uhur in, pitah Ham Tuhan hamorusanku. Pujionku Ham janah marsurah uhur in, pitah Ham Tuhan hamorusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bohi sisorak in. Ibaluti Ham hape horuk in, marhite holong-Mu na tarsuluh. Hubagas tangan-Mu au marondos, Ham Naibata sipintori au. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hubamu. Madear layak do Ham Jahowa, itogu Ham do au na doyukon. Lang be idingati Ham dosaku, maluah au bani hasusahan. Pujionku Ham janah marsurah uhur in, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham janah marsurah uhur in, pitah Ham Tuhan haporusanku. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tungtung do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob Hutitahkon bannima. Tonggor ma, sai na hasomananKu do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Mulak ma hita ibagas damei, anjaha jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubanta, janah maidop ma uhurNi mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubanta, janah ipasorap ma dameiNi hubani tonduyta bei. Amen. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Hubagas tangan-Mu Ama. Tangisku ase mandodingkati hu Bam. Padear rakyat do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na doyuk on. Lang be idingati Ham dousangku, maluah ahu humbani hasusaan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bohis ni soraki. Ibaluti Ham hape oruhkin, marhitei holong na tarsuruh. Hubagas tangan-Mu ahu